yomo jeye ka nder wondigu, yomo jeye ka nder wondigu. Bismillahirrahmanirrahim. Yomo jeye ka nder wondigu, jokkere enɗan no tawa ka moƴƴugol jikku, haqqe kawtal mo kala yomo tottuta mo derfu, angal tawegol ka jama jeyaka ka siwilisaku, wontugol feere e dow majjere, maka basal faamu ko mehede faamu e moko baku, yewten ɓanginen yomo teddi musidɗankaku, rentinen jertinen tamo fijirtaju enɗan ta jawma tikku, si fayɓe waasu gandal dina woopi ka naamu ndo wona sabu, yoga e ɓe taƴo e enɗan sihinami faayu, tentini si ɗum wiiru ma lumbu ngaɗa to sikka heɓi ɓuttu, awoyo ɗum hewto e nanirɗe mawɓe fayɓe yottinoygol eɓe nanali wota tultu, yo fayɓe jande dina e needi e naamu no ɓe heɓira limanaku, yomo jehe ka nder wondigu, siniraɓe yo fottu wota fayɓe sertu, wota baba on falju ɓurdindina fayɓe ɓen ka nyandu e ka koltu, ala ko wota ngaygu soru, nyande go wontoya lancu galle bonna musidɗankaku, ka kulol lanco musidal ƴettere ma resindiro yimɓe ɗiɗo wota mo karha, mo hunnanta tottata tafudu wota hawre waɗu, nunɗodiren yurmodiren laaɓotiren, yomo jehe ka nder wondigo, si fayɓe hewtu resede ma resinede yo wallite wota ɗum siisu, yurminen teddinen ɗoftoɗen mawɓe men ɓen, heɓoren juutu balɗe heɓen welaye jawma meɗen, mo jaggiti ƴaggi pellet haray o woopi, haysiɓe maako tun ko dagi o sali o unike ka bakkatu mawnuɗi, jannugol yumma mum dina kan no jeeya e moƴƴagolɓe, kono yomo sembu muñal kañumma e du'anagolɓe, tamo longo ellaji ɗin sakko heɓa ko anyiri ɓe, yomo molor jawma seniiɗo bone sheytani e sowon sinanɗe, tamo wikko siɓɓe mum fihi mo yiiti ellaji e maɓɓe, timmal ko jawma wodani neɗɗanke alamo feggaki, wota mo hawko siɓɓe mum fihi ɓe lorrimo, nulaɗo muññino lorraji e catte ɓe heɓuno, ka fembugal e peera si mi noddita mi nototo, kono si worɓe e rewɓe jillodiri ha siwñi tum mi wirnoto, si mi heɓoyi feere tiggude Allah muyo yimi dennude mi nodditay, si siɓɓe yiɓɓe seyni ko matawo miɗo marani ɓe, tokken enɗan jon yurmede on huma en ka ɓoggol makko yurmede, mo taju enɗan huntike ka ɓoggol Allah yurmede, yomo teddi musidɗankaku wasaɓe mbuɗu yo wallite, haton jimɓe yo faabore doole e wagutu mo waɗu ɗi totti haqqeji maɓɓe, sonnaɓe wota on ƴaggu ma ɗum dewe mon koko ruttete, modiɓɓe dankeɓe yurmeɓe wota keccu e nayeeku sendidire, yomo teddin kawtal muɗum moƴƴagol e maɓɓe ko waɗɗi ɗum, ñoore haaside e nawliku tasoru ma ɗum kiggol ko hootay ɗum, wano tawiri noon kawtal ko tato, haqqeji ɗin ko ka tammo ka ɗimmo hooti ka arano, ka tammo ko kawtal ko julɗo ko siɗɗo, haqqeji ɗin woni tati, ka ɗimmo ko kawtal ko julɗo, ɗi haqqeji ɗiɗi yomo tottuɗi, ara noon ko kawtal haysi hina julɗo, o haqqe gooto yo hettumo, moƴƴagol e kawtal ko sarti limanako yo siɗɗo, needi julɗo koyo yeeso ngon hento, boneji e lorro woɗɗo kala mo hawrodiri o moƴƴo, totten haqqeji kawtal meɗen siɓe nawnu tamboɗen, siɓe heɓu lorra yurminen siko moƴƴere weltoɗen, mo defi yo neldu kawtal muɗum kono si ɗuuɗa tamo weeɓitu, gundoji kawtal marata weeɓitu, haysi ko bonɗi wata sakitu, surrumo ko jeeya ɗum ka moƴƴugol jikku, laaɓotiren teddodiren, ko ɗum si yurmodiren yarlodiren muññodiren, ɓay ko ma buɓɓodiren, haala ko raɓɓiɗo kasi milintu fo en tongoto, yomo jehe ka nder wondigu, woɓɓe maaki giggol neɗɗanke ko kurkanagol laaɓana ɓe julɓe ɓe hawtiduɗa, wo neɗɗanke ko jeeyaɗo e kawtital, gotaku si feƴƴitu moƴƴoyta, miɗo sakkitora e maako maɓɓe kaɓe ɓangini, wonde aaden yarlanto ngal musidal, ndi jawdi e ɗan gurdan accitatana, yomo jehe ka nder wondigu, ko aaden gooto sorti ka wondigu tampintangu, yomo jehe ka nder wondigu ko kuɗol gootol sorti e suudu si'intandu, yomo jehe ka nder wondigu bajjo ala ka hikki ko takaɗo woni lekki, yomo jehe ka nder wondigu pottal ala ko ronki, yomo jehe ka nder wondigu jama foolay bajjo, yomo jehe ka nder wondigu si jama tutti gooto o loppoto,
ko Allah heerani yettore juulo e nelaɗo tamo tultu yo jam e kisiye wonu e koho muhammadu timminɗo yottino nulal moƴƴa jikku Allah juulu e o ɓurnaɗo wota bele bon e sahaba en tultu Allah yo ɗum kadi hewtu e kala yentinɗomo ha ñande asara fiilu ɗimmiti ka alandu